Ҫӑлавҫӑсен тумне тӑхӑнса пӑхрӗҫ, шыв транспорчӗн рулӗ умне те ларса курчӗҫ. Шупашкарти 174-мӗш ача садне ҫӳрекенсем Ишме вӗрен акцие хутшӑнса вӑхӑтлӑх чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пулӑшуҫисем пулчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем ачасене шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки каласа кӑтартрӗҫ, ҫавӑн пекех экскурси ирттерчӗҫ, ҫӑлав техникипе паллаштарчӗҫ. Садике ҫӳрекенсене вӗлӗртетекен ҫумӑр та хӑратмарӗ. Ҫӑлавҫӑн кирек епле ҫанталӑкра та ҫынсене пулӑшмалла. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем шыв ҫине ҫил-тӑвӑлта та тухаҫҫӗ. Ҫакӑнта вӗсене тӗрлӗ транспорт пулӑшать. Ҫак катерсем, сӑмахран, пысӑк хумсене те парӑнтараяҫҫӗ. Кусемпе вара лӑпкӑ ҫанталӑкра кӑна ҫӳреме пулать. Ачасем хаваспах ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Тепӗр лаптӑкра водолазсем хӑйсен ҫӑмӑл мар тивӗҫӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Акваланг, сывламалли маска тата ытти те. Ачасем ятарлӑ тума куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Вӗсене курни-илтни ҫав тери килӗшрӗ. Нумайӑшӗ пулас професси пирки шухӑшларӗ. Эм интересный пуласшӑн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакансен ретне тӑрас текенсен ҫирӗп сывлӑх тата кӑмӑл пулмалла. Кирек хӑш самантра та инкек тӳсекенсене пулӑшу пама пӗлмелле. Тӗплӗ калаҫу хыҫҫӑн ҫитӗннисем ачасене ятарлӑ буклетсем салатса пачӗҫ. Вӗсем ачасене тӗрлӗ пӑтӑрмахра хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем ашшӗ-амӑшне итлеме сӑмах пачӗҫ, ҫавӑн пекех ҫӑлавҫӑсем каласа панӑ ансат йӗркесене пӑхӑнма шантарчӗҫ. Ҫакӑн пек пӗчӗк ҫулҫӳревсем вӗсене питӗ килӗшет, ҫӳреме питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем ача садне килсен ҫак ҫулҫӳревсене пӗр-пӗрне каласа параҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсене каласа параҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫулҫӳревсене вӗсене ытларах асра юлать. Мӗншӗн тесен кунта вӗсем хӑйсен куҫӗсемпе кураҫҫӗ, мӗнле ҫынна пулӑшнине, мӗн тӑхӑннисене тата мӗнле пулӑшу панисене. Ишме вӗрен акци пирӗн хӗлле те, ҫуркунне те, кӗркунне те иртӗнет. Вӑл шкулсенче, бассейнсенче, ача сачӗсенчи бассейнсенче те кулленех ирттеретпӗр. Ҫак акци питӗ кирлӗ. Правилӑсене шыв хӗрринче пӑхӑнмаллине пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна ачаранах вӗрентмелле. Ҫакна эпир тума тӑрӑшатпӑр та. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.